firmasınıñ ötkergen Qurban bayramına keldik, öyle? Sağ tuñız, keliñiz bu tarafa, bu taraftan yürüyik. Oh, otları, otları çaldılar, amma tikarançıq ağırta, öyle? Yoqsa baştan o tarafa barayıq, Nazlı? Hatice, yürüñiz baştan bu tarafa. Güzelcik, sen menim ellerimde yüreceñ. Yürüñiz bu tarafa, Elmaz. Yoqsa babanı bekleyik. Yürüñiz baştan baqayıq bu tarafa. Keliñiz bu tarafa. Baqayıq, ne bar anda, kontsert anda ya da ne? A, o tarafta kontsert, doğru. Bu tarafta batutlar, bu tarafta kontsert. Nazlı, andadırsıñız? Qana, güzelçik. Ansamblimizniñ solisti, Tataristandan nam qazanğan artist Canay Emine Mustafa. Ilhan, kel bu yana. Vatan mevzusı bizim içün muqaddes mevzudır. Aenkli Qırım ezgileri. Qarşılañız! Şimdi sen küreşmek isteysiñ? Küreşeceñ? Küreşmek istey bu bala. Sonra qaçten bu öglükler, söyle, sonra qaçtan? Baq nasıl dülber, üstünde ayaq maşinası. Qızçığın üstünde nasıl dülber öyle. Qaçtan soralar, qaçtan? Ne yazay? Eñ güzel qartanam. Yoq, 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 yoq. Bu qazaqça. A busı, a busı dülber, eñ güzel qartanam. O qartanalar içün amma. Qırımlı yazay, baqıñız, qırımlı. Ya baban andadır, baban? A bunda yazay qırımlı futbolkalarda. Amma qırımlı i arifinen yazdılar, Qirimli. Ne içün olar öyle yañlış yazaylar, öyle? Niçün olar bastırmadan evel sormaylar, nasıl doğru yazmaq kerek? Mında balaçıqlar boya yapalar, öyle, boyalaylar. Yürüñiz baqayıq, daa ileride neler bar anda. Sıra, sıra. Biz bir saat Elmazı qıdırdıq, coyduq diye qorqtıq. Elmaz ise bize qave eken alacaq. İştesiñ, Hatice, biz onı er yerde qıdıramız. Onı men taptım. Sen taptıñ? Mında yoqsa, Hatice? A, mında qave. Babam tap anda kenarda öyle, mana. Vay, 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 vay. Mına olar kerek baqa. Men küreş istemeyim baqmağa, babam küreş istey baqmaya. Yoq, men küreş istemeyim baqmağa. Умнички, мальчишки и девчонки. А теперь, пока наш столик... Все мальчишки и Mana, девчонки, выходите, güzelcik, пожалуйста. selâm aleyküm. Ne qızım? Ne qızım, boldurtun öyle qızım. Yuqlamaysıñ. Sen oynaysıñ, men oynayım. Еще, еще! Men Sen külesiñ, men yırlayım. Aqılımda ne? Yüksekten maña baqasıñ. Aqılımda ne? Opa. А быстрее! Кто сможет? Aqılımda ne? Oynaymız, hoppa hoppa haynaymız, hoppa hoppa sevemiz biz dünyanı. Hoppa hoppa oynaymız, hoppa hoppa haynaymız, hoppa hoppa sevemiz biz qızlarnı. Hoppa hoppa oynaymız, hoppa hoppa haynaymız, hoppa hoppa sevemiz biz dünyanı. Ой-ой, какие все быстрые, за вами не угнаться. Вы большие умнички, ребят. Бегай, бала. Вместе со мной громко считаем до трех, потом ручки Direkt наверх Менда. поднимаем и громко кричим «Ура!» Получится! Приготовились! Güzelcik. Üç. О, какая красивая полянка к нам прилетела! Балар, вы только посмотрите, здесь настоящий зоопарк! А давайте узнаем, какие животные здесь нарисованы. Yoqsa sen de barıp oynayacañ, güzelcik. Oynayacañ qızım? Baracañ? Baracañ sen de anda balaçıqlara, e? Baracañ sen de, güzel. Baracañ qızım? Baracañ sen de? Yoq, barmaycaq. Ну что ж, и сейчас... Biz bugün bütün kün Elmazı qıdıramız. Gene Elmazı coydıq. Elmaz, qanda yüresiñ? E? Tigr nasıl tıtırca olacaq? E? Tigr. Tigr. Qaplan. Это слон. Как будет слон? Умнички. Идем дальше. Это у нас... Qani Hatice. Верно, будет так же. Идем дальше. Yürüñiz Haticeniñ artından. Я одна. Hatice bile. Hatice bile qanda ketmege kerek, öyle qızım? Yürüñiz kontserti baqayıq tikaranca. Yür tikaran baqayıq kontserti. almaq istey. Şimdi barıp cezve alacaqmız. Yoqsa tabaq. Tabaq alacaqmız. Tabaq altın tüste dülber anda edi, 700 kümüşe. Dülber, dülber, 700 altın kümüşe? tüste. Altın. Ne хотите? Dülber. Serhalar ananın. Nasıl Hatice'ye yaraştı bugün bu beyaz taqım, öyle mi? Bana sormaq kerek, Hatice'ye yaraştı ya da yoq? Sandalye var. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Sıra balaban. Ne yapalım? Sananın yanında oynaymız. Sananın yanında. Yürünüz oynarsın. Su. Uzaqça qızım. Çünki men seni alıp olamam. Able güzel. Опа! Nazlı, Nazlı. Oo maşallah Girikan. Girikan da oynay maşallah maşallah. Böyle güzel bayramımız içün bağçalardaki saña Hatice, sen bilesiñ, bilesiñ bu yerni? Bağçalarda kestane. Ansamblimizniñ solisti, Qırımda ve Tataristanda nam qazanğan artist Asiye Sale. Eski Qırım, Qırımnıñ eñ birinci paytahtı. Tabiiy ki, iç bir yır, iç bir oyun. Maşallah balalarğa. Ansambli. Maşallah Qırım ansambline. Ve Karaçül qızçıqlarına. Maşallah. Maşallah. Bu programmanı sanatım taqatı büyük qıymet, büyük mana bar. Çünki ne qadar özümiz şu sanatımıznı terenden bilsek, şu urf-adetlerimizni bilsek, taşısaq, yaşastsaq demek, o qadar küçlü millet olurmız ve endi bayram qavesine sıra keldi. Azırsız? Bayram qavesini daa içmedik. Seyredir ya. Aa, şey qave türküsi olacaq, qave türküsi olacaq. Başladıq mı? Qoqulu qave. Qoqulu qave türküsi, doğru. Yaşasın bizim adetlerimiz. Hop! Güzel. Elmaz gene coyuldı. Babandan sor. Olmay. Güzel adetleri var Evde misafir gelirse Kahvenin karşılar Kahve kokulu kahve Kahve biz gezeflere Değirmende çekelim Cezvede pişirirken Kahveni çok içeriz Bu bizim adetimiz Kahve lezzetli kahve Kahveni herkes sever. Hoş geldiniz misafirler, sofraya buyurunuz. Domaç, şeker, kaymak yeriniz, sıcak kahvelerimiz. Baba dededen kalan şu güzel adetler, yaşasın urf adetlerimiz, onu saklayıp bize. Haydi kokulu kahve, hadi biz gezelim. Değirmende çekirge, cezvede pişirirken, kahveni çok içeriz, bu bizim adetimiz. Kahve lezzetli kahve, kahveni herkes sever. Kahve kokulu kahve, kahve biz gezenlere, Değirmende çekirge, cezvede pişirirken, Kahveni çok içeriz, bu bizim adetimiz. Kahve lezzetli kahve, kahveni herkes sever. Kahve kokulu kahve, kahve biz gezenlere, Değirmende çekirge, cezvede pişirirken, Kahveni çok içeriz, bu bizim adetimiz. Kahve lezzetli kahve, kahveni herkes sever. Maşallah, maşallah. Kahve, kahve yüz kere insan evde barıp içeceksiniz. Endi evde barıp içece, evde içecemiz. Mında içip olamadıq, evde içecemiz. A bu türkünen içeceğiz. Bu türküyü qoyacağımız, diñleycemiz ve içecemiz. Öyle? Men bilsem, şimdi olacaq çeberek, çeberek. Bayram nasıl geçirecek? Şin şin çeberek türküsi olacaq. Talay köyüne ketemiz. Biz restorana gideceğiz. Varacağımız, varacağımız, şin şin şin. Elbette. Oynamağa da mümkün. Oynamağa da bir. Çeberek. Yoq, bu çeberek. Ha, yoq. Nasıl desem öyle de, Maşallah, amma maşallah. öz teşekkürlerini bildire halqımızğa, mına kelgen, öz sanatnı sevgen insanlar. Ve elbet bizim endi belli olğan yıllar devamında Şen şirketine, onıñ saibine Seyran ağa Osmanovqa. Siziñ alğışlarıñız dünya turğancıq tursun, o qadar zevq alamız mında kelgen soñ. Kiçkeneler, büyükler, epimiz mında faydalanamız. Öyle şirketler çoq olsun ve şu bayramlar da devamlı, devamlı qısmet etsin. Böyleliknen. Ansamblimizniñ baş rehberi, Qırımda, Ukrainada ve Tataristanda nam qazanğan sanat erbabı Server Kakura! Böyleliknen kontsertimiz soñuna yetti ve bizim adet olıp añlaşma bar soñunda. Biz Aqmeçit qaytarmasını çalamız, siz ise oynap-oynap eviñizge qaytasız. Añlaştıq? Ay, yürüñiz, seni baqayıq, ne aşaycamız? Yürüñiz. Yürüñiz, babanı tapayıq. Mana. Mana. Ha, babam mında. Oynadıñ tikirim? E? Batutlarda yetiştirdiñ tiki atlama, terlediñ. Şimdi O nasıl yahşı körüne öyle? Endi saat qaç? Saat on oldı, Asan. Какой saat on, da? Какой degil, nasıl? Saat on olacaq, doquz buçuq. Hatice! Ana, doquz. Doquz. Sekiz. Sekiz. 8.48. Saat doquz. 8.48. Doquz olacaq işte. Kontsert bitti. Bayram bitti. Bugün bayramnıñ qaçıncı künü? Bugün bayramnıñ üçünci künü. Anadan olacaq. Bilmeyim, baqacaqmız. Bugün bayramnıñ üçünci künü bitti. Demek mümkün öyle. Yürüñiz baqayıq. Yürüñiz baqayıq. Ana! Quşlar dülber uçalar. Ana! Men unuttım elini öpmeye. Arzı ana. Maşallah. Yahşı, yürüñiz aşamaya. Hatice bugün bize şimdi bir şeyler ısmarlaycaq, öyle qızım? Yürüñiz baqayıq. Yoqsa kafe de şimdi qapanacaq. Yürüñiz. Kafe! Çünki endi keç oldu. Hatice, baq nasıl tatlılar. Babam dedi, что уже bar. Öyle? Yapsın. Men pitsa istemeyim. Biz senen dondurma aşayıq, o baban özüni sımarlasın ne istey, yaş? Babam yantıq. Yantıq sımarladı? Yaş. Lezzetli olacaq. Demek ki, yan... Da, eki dane. Hı-hı. Eki dane tögerecik bize, öyle qızım? Ana, o bir Eki qaşıcıq al. Eki qaşıcıq al. Qaşıcıq qanday? Yoqsa o şimdi verecek, belki özü verecek. Hatice, baq nasıl mında tatlılar, öyle qızım? Elmaz, baq nasıl mında. Anda yoq edi. Dondurma. Qaşıcıq yoqtır dey. Babam dedi, er şey anne. Hatice, anne, bu Hatice, bize qaşıq kerek, qızım. Anda yoq qaşıq. Ne sen isteysiñ? Qaşıcıq isteyim. Bar qaşıcıq? Bar sor qaşıcıq. Anda babam dedi. Hatice, qurabiye kerekmey. Biz dondurma aşaycamız. Eki dane qaşıcıq kerek, eki dane. Yantıq vefli. Elmaz birinci kere dondurma istemey. Birinci kere. Tap men de şaştım. Otur, Hatice, otur. Kerihan dondurmayı kördi, baq. Dondurma, sen kördiñ, öyle? Mensiz ne içün dondurma aşaysız, öyle? Selâm aleyküm! Ha, Güzelcik, selâm aleyküm! Olar yaramay trubочkalar, olar yetmeyler. Aşamay Güzel pek açıq. Bir daa. Bu pide, bu yantıq öyle. Şimdi güzelcik de aşaycaq. Öyle qızım, ne? Şimdi biz aşaycamız. Şimdi babam berer, biz aşaycamız.